y en internet encontramos todo tipo de programas que van a probar cosas por el mundo y es como, ¡qué asco! Y de repente están probando morcilla, ¿no te pasa? De repente ves esos programas y decís, ¡hey, a mí me encanta la morcilla! ¿Qué te pasa? Bueno, eso mismo pasa con las bebidas. Hay muchos tragos que dan vuelta en internet y en la tele que dicen, esto es desagradable. Y la verdad es que a gente le parece desagradable tomar un Bloody Mary y a mí me encanta el Bloody Mary. Entonces decidí armar esta nueva sección. Que no sé bien cómo la voy a llamar, la verdad que me podés ayudar, dejame un comentario y decir cómo le pongo de nombre. Yo pensé algo así como los intomables. Los tragos más desagradables que encontré, los quiero probar y te quiero contar qué onda. Y obviamente para inaugurar esta sección elegí el más lindo de todos. ¿Lo preparamos? Para este primer trago intomable, seleccioné el más lindo, el más bello, el más tentador que encontré en internet. Shot de Jagger y hermosa y bella y sabrosa mayonesa. Esto no está vencido, ¿no? Ya bastante desagradable es esto. Ay, por favor. Ay, Agustín, abrilo. Ay, no sé, ¿están preparados? De verdad tengo que hacer esto. De verdad, de verdad. De verdad. Ay. Esto es como que esto se está cortando con el tiempo. De verdad es peor de lo que pensé. Yo no sé si se supone que lo tengo que mezclar. Toda la gente que vi tomándose esto lo tomaba así nomás. No sé qué me parece más desagradable, si mezclarlo o no. Jagger y mayonesa. Lo gracioso de todo es que le puse un sobrecito porque no soy de consumir mayonesa. Por ende, ya de por sí esto empeora las cosas. Pero bueno. Para Agustina, esto es una sección nueva de videos, no podés como no hacerlo. Por eso elegí este, porque dije, si me animo a hacer este, no importa la receta, me la voy a tomar. Si conoces alguna receta o ves algo en internet que decís, hey, ¿qué es esto? Quiero que lo pruebe, mándamelo y lo voy a probar. ¡Vamos! A ver, en nariz se siente el Jagger nomás, ¿eh? Como, bueno, me lo tengo que tomar, no vale ir para el fondo, o sea, lo voy a degustar. ¡Oh! O sea, lo pasé por la lengua. Yo creo que el Jagger tapa el sabor de la mayonesa y ahí empieza a aparecer la mayonesa. Ahora aparece la mayonesa. Uy, es complicadísimo. Es complicadísimo. No se los recomiendo para nada. El Jagger ayuda, pero lo que pasa es que yo creo que si lo tragas todo, no sentís la mayonesa, pero te queda la sensación en boca de que como del aceitoso de la mayonesa, no sé cómo decirte. No prueben este shot. Realmente esto sí es desagradable. Ay, me voy a acordar de esto toda mi vida. Gracias por acompañarme en esta muy mala idea de hoy. Salud. Con esto no con otra cosa.